Bismillah, bismillah. Bismillah, bismillah. Bismillah, bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa saddid lisani wahdi qalbi bihaqqi Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Qala al-mu'allif Asy-Syaikh Hishamul Kamil Hamid rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid daraini, amin. Kitab nèka, kitab Al-Imta', karangnga ulama Mesir. Karangnga ulama Mesir. Nèka kitab syarah dâri kitab Taqrib. Taqrib mon è pondhuk nèka èapallaghi dâri awal sampè' akhèr. Satu kali dudukan nyètor ka ghuru. Paham, ngghi? Dhâddhi, ata' pernaan mon è pondhuk nèka. Ata' pernaan. Gara-gara apal. Apal. Ta' onèng, gitu. Bâdâ napa enten mangkèn. Mon terro mentes è dâlem sèttong fan, kodhu apal matan. Mon terro mentes neng bidang nahwu, kodhu apal Jurumiyah. Mon è dâlem fikih, kodhu apal minimal Safinah atau Taqrib. Oke? Mon terro mentes è nga' nèka. Nèka karangan ulama kontemporer, ulama samangkèn. Mon ulama salaf, ulama lambâ'. Ulama kontemporer asalla dhâri Messer. Syarah dhâri kitab Matan Takrib, karanganna Abu Syuja'. Sala sèttong kitab sè cè' èkasennengnga ghulâ, kitab Takrib nèka. Sampè'-sampè' ghulâ di Facebook nèka nyamana Abi Syuja'. Abi Syuja' kan nisbat ka kitab Takrib. Anapa? Karena ghulâ arassa bhuto kabukka' pemahaman è dhâlem masalah fikih lèbât Takrib. È dhâlem masalah nahu ghulâ arassa kabukka' è neng Jurumiyah. Bânnè neng metode, ghi. Ghulâ arassa bhuto tabukka' ngartè lèbât Jurumiyah bân Mukhtasar Jiddan. Alhamdulillah, ghulâ Mukhtasar Jiddan hatam sampè' ennem kalè. Sataon. Pon. Dhâddhi, kitab nèka, kitab Al-Imta', syarana kitab Takrib, Matan Takrib, karanganna Abu Syuja'. Sedangkan kitab nèka karanganna Syekh Hisyamul Kamil, karanganna ulama kontemporer. Pangarangnga ghi' bâdâ, asal Mesir. Pon. Bi' ghulâ langsung èkala' ka bab nikah. Bab nikah karena sampèyan nè'-binè' sakejjhâ' aghi bhâkal alakè, ya. Kè'-lakèyan bhâkal abinè, ya. Paham, ghi? Nah, karena kodhu paham bab nikah. Minimal pernah ngèdhing bab nikah. Pernah, ghulâ atanya'a, pernah ngajhi bab nikah? Pernah, pon? Ta' pernah, ta' pernah dâpa'. Hah? Pernah napa enten? Sampè' hatam. Fathul Qorib sampè' hatam. Sampè', insyaallah, nèka pahatam. Insyaallah. Wis. Niat istifadah ongghu-ongghu, jhâ' sampè' aghâjâ'. Bismillahirrahmanirrahim. Kitabun Nikahi, ay hadza kitabun nikah. Jadi, ka'dinto kitab ajellassaghi nikah. Kitabun Nikahi, dhinèng ka'dinto ajellassaghi bab nikah. Wa ma, bân parkarana silana ma, yata'allaqu, sè ahubungan. Ponapa ma? Yata'allaqu, sè ahubungan ponapa ma, bihi, kalabân nikah. Nyatana minal ahkami, dhâri bânnya'-bânnya' hokom, wal qadaya, bân bânnya'-bânnya' potosan. Wa ma, bân parkara silana ma, yata'allaqu, sè ahubungan ponapa ma, bihi, kalabân nikah, minal ahkami, nyatana dhâri bânnya'-bânnya' hokom, wal qadaya, bân bânnya'-bânnya' kapotosan. An-nikahu, dhinèng nikah, an-nikahu, dhinèng nikah, mustahabbun, panèka èsonnataghi ponapa nikah, untuk pasèra, liman, è kandhi orèng, yahtaju, sè bhuto pasèra man, liman, è kandhi man, silana man, yahtaju, sè bhuto pasèra man, bhuto ilaihi, dâ' ka nikah. Wa yajuzu, bân bennang, lil hurri, è ka'andhi orèng mardhika. Ponapa sè bennang, ayyajma'a, kodhu ngompolaghi pasèra al-hur. Ngompolaghi baina arba'i hara'ira, è dhâlem antarana empa' bânnya'-bânnya' rèng binè' mardhika. È dhâlem antarana empa' bânnya'-bânnya' orèng binè' mardhika. Walil abdi, bân panèka tettep è ka'andhi' budak. Walil abdi, bân mon èpaator, èpaator bhâi. Walil abdi, bân è ka'andhi' budak, ayyajma'a, ponapa kodhu ngompolaghi pasèra budak, bainasnataini, è dhâlem antarana duwâ' rèng binè'. Bainasnataini, è dhâlem antarana duwâ' orèng binè'. ولا ينكح bân ta' ollè ngabin. ولا ينكح bân ta' ollè ngabin الحر pasèra orèng mardhika, أمة dâ' ka budhâk binè'. أمة dâ' ka budhâk binè', إلا بشرطين, kecuali kalabân dua syarat. إلا بشرطين, kecuali kalabân dua syarat. Ropana sala sèttongnga dua syarat, atau عدم صداق الحرة. Ini padâddhi khobar, padâ. Pangèra mubtada. Padâddhi badal. Ta' ponapa. إلا بشرطين, kecuali kalabân dua syarat. Ropana عدم صداق الحرة, tadâ'ân mahar kaangghuy rèng binè' mardhika. Ropana tadâ'ân mahar kaangghuy rèng binè' mardhika, وخوف العنت bân tako' zina. وخوف العنت bân tako' ngalakonè zina. Mon pangèra mubtada, padâ. Dhinèng syartaini, عدم صداق الحرة panèka tadâ'ân mahar kaangghuy rèng binè' mardhika, وخوف العنت bân tako' ngalakonè zina. Nèka matan, sè attas garis nèka, garis nèka, sè attas garis nèka nyamana matan. Sè bâbâ syarah. Apa sih? Syarah nèka adalah keterangan tambahan dari ulama laèn. Dhâddhi sè ngarang è attas jiyâ orèng laèn, ulama laèn, sè bâbâ ulama laèn. Oke. Nèka sè bâbâ nèka komentar-komentar bân tambahan-tambahan keterangan dari ulama laèn. Mangkèn abahas bab nikah dari awal. النكاح مستحب لمن يحتاج إليه. Nèka langsung ka inti, langsung ka hokomma pernikahan bagaimana. Kita èta'rif nih. Ta'rif dhâggi' è bâbâ. Neng syarah. Hokomma nèka neng ka'dinto sonnat bagi orèng sè bhuto. Dhâddhi mon ta' bhuto, ta' sonnat. Bâdâ rèng lakè' ta' lem abin-kabin, atau rèng binè' èpènta orèng ta' lem endâ', berarti kèng ta' bhuto. Berarti hokomma ta' sonnat. Paham, ghi? Nèka hokomma sonnat bagi orèng sè bhuto. Paham? ويجوز للحر أن يجمع بين أربع حرائر. Bâdâ aturan antara orèng lakè' nèka ollè ngabin sèra'an. Ollè ngabin rèng binè' sè berstatus sèra'an. Dhâddhi neng ka'dinto orèng lakè' mardhika ollè ngabin empa' rèng binè'. Paham? Paham? Sè mon budhâk ollè ngabin duwâ' orèng binè'. Bâdâ aturanna. Ta' ollè pas lebbi dâri empa'. Rasulullah ma' lebbi dâri empa', ta' sampè' sanga'. Ghi Rasulullah laèn. Ta' èkennèng toro'. Paham, ghi? Dhâddhi, mon untuk rèng biyasa mardhika, bânnè budhâk, maka ollè ngompollaghi empa' rèng binè'. Faida orèng lakè' ngabin lebbi dâri sèttong rèng binè', nèka kèng daf'ud dharar, nolak bahaya. Samangkèn nèka populasina orèng binè' lebbi bânnya' katèmbhâng orèng lakè'. Paham, ghi? Mon pas orèng binè' èlombhâr, mungkin mon è Madhurâ ghi' ta' patè bânnya' orèng. Mon pas rèng binè' èlombhâr, maka sè terjadi nèka adâ' sè ngabinna. Mon pas bânnya'an sè lakè', mon pas bânnya'an rèng binè', maka konsekuensina rèng lakè' nèka kodhuna lebbi dâri sèttong. Pas bânnya'an rèng binè', maka rèng binè' nèka tadâ' sè ngabinna. Akhèrra dhâddhi randhâ, randhâ towa. Paham? Polè sè menjaga kehormatan orèng binè', rèng binè' tidak mau diduakan, tapi buktinya banyak perselingkuhan. Tidak mau diduakan, lakèna entar ka Malaysia, ternyata è budi selingkuh. Berarti rèng binè' nèka dharar. Rèng binè' sè macem nèka mabahaya. Paham, ghi? Arapa? Karena tidak ada rasa tanggung jawab dari sè lakè'. Arassa tanggung jawab sè lakè' korang, korang ghântheng, korang pèssè, korang tèdung. Mon orèng sè bângal ngabin empa', berarti anoduwaghi jhâ' rèng lakè' nèka tanggung jawab rajâ. Kowat finansial, kowat apolong bân rèng binè'. Anoduwaghi ghâghâ. Mangkana mon orèng lakè' ngabin orèng binè' lebbi dâri sèttong, binèn sampè' empa', nèka ghâghâ. Èngghi. Entar ka undangan, empa' binè', soghâ. Paham? Tapi pada kenyataannya, rèng binè' ta' endâ'. Bânnya' ta' endâ' untuk èmadu. Karena memang mangkat dâri napso. Coba napsona sabâ', noro' aturan agama, pèkkèr agama. Bagaimana sebenarnya agama mengatur kebaikan seorang perempuan? Paham, ngghi? Yes. Pon, sampè' neng negarana, sampè' bâdâ neng negara Swiss. Nè'-binè' din raddhin. Bânnya' rèng binè' raddhin, tapè tadâ' sè ngabina. Akhèrra dhâddhi randhâ towa, sampè' matè. Gara-gara rèng lakè'na sakonè'. Sampè' di negara itu, mon ngabin rèng binè', èghâji. Sampè' biayaè. Sampè' ngabin empa' èbiayaè kehidupannya. Dârina rèng binè' tako' ta' paju. Ya, paham, ghi? Jadi, bânnè semena-mena karena rèng lakè' mata keranjang, enggak. Kèng, agama ngatur, ini aturan dari agama, pasti aturan dari agama nèka membawa kebaikan. Paham, ghi? Yes. Jadi, mon rèng lakè' mardhika, ollè ngabin rèng binè' mardhika empa'. Mon budak, ollè ngabin duwâ' tok. Karena budak itu masih milik orang lain. Ghi' èpalako bi' orèng, ghi' èkala' hasèlla bi' orèng laèn, bi' majikanna. Mangkana rèng budak ollè ngabin duwâ' orèng. Aturan samangkèn. ولا ينكح الحر أمة إلا بشرطين. Dhâddhi rèng lakè' mardhika ta' ollè ngabin budak binè'. Paham? Kecuali melalui dua syarat. Napa'an syaratnya? Sè nomer sèttong, rèng lakè' mardhika jiyâ memang ta' andi' biaya sè èbâghiyâ ka orèng binè' ghellâ'. Orèng binè' mardhika. Ta' andi' biaya atau ta' andi' mahar sè èbâghiyâ rèng binè' mardhika. Karena mon è Sulawesi, panaik nèka, mon upama orèng-orèng sè berilmu sampè' 25 juta. Panaik nèka uang panaik. Bânnè uang mahar, panaik ghâtto nèka 25 juta. Ghi' ta' kerbuwâ, ghi' ta' bherrâssa, ghi' ta' biaya pernikahannya. Ini kan Sulawesi. Bagaimana mahalnya? Tapi jangan dibayangkan pernikahan itu sesulit itu, tidak. Itu memang tradisi sana. Mangkèn èkabâlâ'â marèna, sebenarnya pernikahan itu gampang. Wis. Dhâddhi, sè nomer sèttong, orèng lakè' mardhika ta' mampu majâr mahar ka orèng binè' mardhika, maka ollè ngabin budak. Wah, bâdâ budak dinè' kabinna bhâi. Apa jhâ' orèng mardhika pas nyè' larangnga mahar. Pas mènta atosan juta. Sala lèbâ' jhubâ' celleng, odi'. Paham, ah? Ini. وخوف العنت. Sè nomer dua, tako' ngalakonè zina. Di daerah itu contona, coma dhiyâ tok sè rèng lakè'. Salaènna èssè budak kabbhi. Aturan aghâma ta' ollè ngabin, orèng lakè' mardhika ta' ollè ngabin budak. Kèng sè bâdâ è daerana coma budak. Maka karena din-raddhin buda'an, budak di daerah itu, tako' terjerumus ke perzinahan, ollè rèng lakè' ghellâ' ngabin budak itu. Dengan status terpaksa tako' ngalakonè Engko' ngalako dâri Cina. Es. Mon budak kan, mon budak, dhâddhi padâna bân rèng lakè' aoratta. Dâri dimma? Iyâ, dâri bujel sampè' ka bâbâna to'ot. Ka attas, ya. Ya, ta' wajib, itu budak. Mangkè, itu aoratta budak. Mangkana, mon pas èlobbhâr karo, upama mangkèn karo laos-kaos, ya, rèng lakè' ghellâ', can sèra kocèng sè ta' endâ' ka jhuko'. Nah, nèka. Mangkana mon bâdâ rèng lakè' nèka kenceng tertarik ka rèng binè', jhâ' pas semena-mena nyala'aghi sè lakè', karena memang kadhâng sè binè' sè aghudhâ. Conto, abhâr-bhâbhâr, bun. Kalambhina tat-nyettat, arroghân ghânto'odhâ. Sepedaan, sepedaan fiction umpama. Ninja lah. Dhâddhi pas bâdâ rèng lakè' sepedaan è budina, apa ta' tertarik? Pagghun tertarik. Akhèrra napa? Èpèpèt, èambuwi, èbigel, èperkosa, umpama. Maka jhâ' nyala'aghi orèng lakè'. Karena memang abâ'na dhibi' bi' syarè'at èsoro nutup aurat, ta' endâ'. Dhâddhi sè madinnatus syahwat, sè narèk ka syahwat, èngghi ka'dinto memang rèng binè'en. Paham, ghi? Pas ngoca', lelaki kejam sama sekali. Rèng lakè' satèya bobrok kabbhi. Upama jhâ' dâ' nèka. Sè adhung-kodhung, sè ngangghuy burka, apa? Tutup-tutup. Yalil-yalil, sè nga' samangkèn, ghi' ngangghuy yalil-yalil. Nèka mon ètengngo angèn, ghi' asèkot, itu madinnatus syahwat. Itu madinnatus syahwat. Itu bisa narèk rèng lakè', apan polè sè terbuka. Paham? Apan polè sè terbuka. Maka jhâ' kenceng nyala'aghi rèng lakè'. Karena bâtegghâ rèng lakè' nèka, memang orèng lakè' nèka èpasenneng ka orèng binè' raddhin. Rèng binè' memang èpasenneng ka orèng lakè' sè ghântheng. Makè ta' raddhin kor alegghât, enca'na orèng mangkèn. Nè, memang bâtegghâ salèng tarèk-menarèk rèng lakè' binè' nèka. Mangkana bâdâ terjadi perjodohan, sè lakè' cè' jhubâ'ân, sè binè' cè' raddhinna. Kenapa? Totop mon sè lakè' umpama. Atau sè binè' cè' jhubâ'ân, sè lakè' cè' raddhinna. Totop mon sè binè' la pagghun anapso. Anapa memang karakter rèng lakè' binè' nèka èpasalèng tarik-menarik. Nèka rahmat Ghustè Allah. Bayangkan umpama rèng binè' ta' èpatertarik ka rèng lakè', rèng lakè' ta' èpatertarik ka rèng binè'. Ta' berlangsung kehidupan nèka. Tidak ada keturunan. Paham? Sè bâdâ lakè' lebur ka lakè', kaum sodomi. Kan haramaghi. Karena tidak ada regenerasi di situ. Paham, ngghi? Wis. Sampè' nèka paham? Dhâddhi, jhâ' kenceng nyala'aghi rèng lakè', mon rèng lakè' jhâlâlâdhân. Dhâddhi, sampèyan noro' nolongè rèng lakè' sopajâ rèng lakè' ta' jhâlâlâdhân. Karena semua rèng binè' nèka dâri attas ka bun bâbâ nèka madinnatus syahwat, membangkitkan syahwat. Dâri sowarana, dâri obu'un, dâri kokona, dâri kolè'en, dâri bettessa, dâri sokona, sanèka membangkitkan syahwat. Karena memang tempat rèng binè' nèka untuk memang dibuat lembut bi' Ghustè Allah. Saling melengkapi. Mon rèng lakè' dibuat keras, dibuat kasar. Karena tanggung jawab rajâ. Sè ghi' sè alakowa, sè ghi' alakowa nèka, sè ghi' ngasèllaghi obâng, sè ghi' molanga, sè ghi' nèka. Maka dibuat sekuat mungkin rèng lakè'. Rèng binè' sè dibuat selembut mungkin. Mon pas bâdâ rèng binè' usaha kèng karena terpaksa, kèng la nasib. Paham, ghi? Wis. An-nikahu, dhinèng nikah. Lughatan ing dâlem cara lughat. Ad-dhammu panèka kompol, wal jam'u tegghessa masèttong atau kompol. Wa syar'an bân dhinèng nikah ing dâlem cara syara', aqdun panèka akad, yatadammanu. Aqdun panèka akad, yatadammanu, sè mengandung. Ponapa akad? Yatadammanu, sè mangandung ponapa akad? Yatadammanu, sè mangandung ponapa akad, mangandung ibahata wat'in, dâ' ka ibahata wat'in, dâ' ka bennangnga watè'. Ibahata wat'in, dâ' ka bennangnga watè'. Bilafdhi inkahin, kalabân ngangghuy lafat inkah. Atau bilafdhi inkahin, kalabân ngangghuy lafat nikah, au tazwijin, atau ngabin. Au tarjamatin, atawa au tarjamati ma, atau tarjamana lafat, silana ma dzukira sè ampon ètotor ponapa ma. Wan nikahu, dhinèng nikah, hakikatan, è dhâlem coro hakikat. Wan nikahu, bân dhinèng nikah, hakikatun, panèka hakikat. Wan nikahu, bân dhinèng nikah, hakikatun, panèka hakikat, fil aqdi, è dhâlem akad. Majazun, tor majaz, fil wat'i, è dhâlem watè'. Majazun, tor majaz, fil wat'i, è dhâlem watè'. Wa idza qala, maka è dhâlem nalèkana adhâbu, pasèra qailun, orèng sè adhâbu, nakahtu, anikaè pasèra kaulâ, fulanatan, dâ' ka orèng binè'. Fulanatan, dâ' ka orèng binè' nèka. Nakahtu, anikaè pasèra kaulâ, fulanatan, dâ' ka orèng binè' nèka. Ai aqadtu, artèna ngakadhi pasèra kaulâ. Ai aqadtu, artèna ngakadhi pasèra kaulâ, aqdan nikahi, dâ' ka akad nikah. Aqdan nikahi, dâ' ka akad nikah. Wis. An-nikahu lughatan ad-dhammu wal jam'u. Sè anyama nikah secara lugat, secara bahasa èngghi ka'dinto ad-dhammu, akompol. Wal jam'u, bân masèttong. Dhâddhi, orèng sèttong, duwâ', tello', empa'. Asa-pèsa èpakompol nèkana nyamana nikah. Sèttong sampè' lèma' èpakompol dhâddhi sèttong tempat, nèka nyamana nikah. Paham, ghi? Lakè' bân binè' èpasèttong, nyamana dhâddhi nikah. Secara bahasa, nikah-nikah makompol atau akompol. Paham, ghi? Wa syar'an aqdun yatadammanu ibahata wat'in bilafdhi inkahin au tazwijin au tarjamati ma dzukir. Secara syariat, nikah-nikah merupakan akad sè ngollèyaghi awatè', ngollèyaghi rèng binè' èwatè' bi' rèng lakè' atau èjima' bi' rèng lakè', ngangghuy lafat ingkah atawa ngangghuy lafat tazwij atawa ngangghuy tarjamah. Dhâddhi, ulang polè. Secara syariat, sè anyama nikah, nikah merupakan akad, sè akad ghellâ' ngollèyaghi jima' antara rèng lakè' bân rèng binè', kalabân ngangghuy lafat angkahtuka atawa lafat tazwij atawa tarjamana. Sè asalla rèng lakè' haram ajima' rèng binè'. Rèng lakè' ajima' bân rèng binè' tanpa bâdâna akad, nèka nyamana zina. Paham? Wis. Ketika rèng lakè' terro ngompolna rèng binè', maka syaratna sèttong kodhu akad. Paham, ghi? Kodhu akad. Kodhu akad bân bâdâ lafat angkahtuka dari pihak wali, angkahtuka ya Badrus Soleh bin, èra, bin Gepar. Ankahtuka, makabin pasèra kaulâ ka ampon. Mama, bapa' Mira umpama. Ankahtuka, makabin pasèra kaulâ dâ' ka ana' binè' kaulâ sè anyama Safira. Kalabân rèng lakè' sè anyama Badrus. Nèka bapa'na Fira sè adhâbu. Conto, bapa'na Fira sè adhâbu. Nèka nyamana wali. Maka Badrus ngoca', "Qabiltu tazwijaha wa nikahaha bi mahril madzkur." Dhâddhi bâdâ akad dhâri wali bân dhâri sè lakè'. Dhing la marè akad, maka dhâddhi lakè binè. Paham, ghi? Nèka conto nèka, conto. Bâdâ akad, bâdâ lafad. Atau ngangghuy tarjemana. Terjemah apa saja, bahasa Indonesia, bahasa Madura, bahasa Inggris, bahasa apa saja selain bahasa Arab. Kèng sè bahasa ghellâ' mengarah kepada lafad tazwij atau inkah. Paham, ghi? Ya Badrus, makabin kaulâ. Nèka lafad terjemah sè èangghuy bi' walina rèng binè'. Narèma bhâdhân kaulâ dâ' ka nèkana rèng binè' nèka, pottrè binè' nèka kalabân mas kabin nèka. Nèka lafad dhâri sè lakè', lafad terjemah dhâri sè lakè'. Ngangghuy terjemah ketika akad ta' aponapa. Sè penting kodhu mengarah kepada lafad pernikahan atawa tazwijun. Paham, ghi? Pon. Hukmun nikahi, dhinèng hokomma nikah. An-nikahu haqiqatun fil aqdi. Nikah itu secara hakikat, nikah itu makna hakikatta èngghi nèka napa? Akad. Tapè secara majaz, secara majaz, nikah itu andi' makna watè'. Andi' makna watè'. Intina, mon akabin, ya mestè maknana secara majaz nèka watè'. Tapè mon nikah secara hakikat, èngghi ka'dinto, secara hakikat akad. Oke. Fa idza qala qail, mon bâdâ orèng adhâbu, "Nakahtu fulanatan," ai aqadtu aqdan nikahi. Fa idzan, fa idzan, fa idzan, fa idzan, maka moro-moro. Fa idzan, maka karena definisina nikah hakikat andi' makna akad, secara majaz andi' makna watè', maka orèng sè narèma è dâlem akad adhâbu, "Aqadtu, nakahtu fulanatan," ai aqadtu aqdan nikahi. Ketika, conto, nga' ghi' bhuru, sè lakè' adhâbu, "Narèma bhâdhân kaulâ," atawa "Ngabin pasèra kaulâ," bhâsana nga' nèka. "Ya Badrus, ankahtuka wa zawwajtuka." Badrus adhâbu, "Nakahtu, ngabin pasèra kaulâ." Atawa qabiltu, ngangghuy bhâsa qabiltu. Atawa zawwajtu, ngabin pasèra kaulâ. Paham, ghi? Wis. Hukmun nikahi, mangkèn hokomma nikah. Perincian, penjelasan lanjutannya bagaimana? Hukmun nikahi, dhinèng hokomma nikah, mustahabun panèka èsonnataghi. Mustahabun panèka èsonnataghi liman, è ka'andi' orèng. Silana man yahtaju sè bhuto pasèra man ilaihi dâ' ka nikah. Wa yamliku bân ngaandi' pasèra man mu'natahu dâ' ka biayana nikah, wa nafaqatahu bân dâ' ka napakona nikah. Daliluhu, dhinèng dalilla nikah, qala ta'ala, qala adhâbu. Daliluhu, dhinèng dalilla nikah, qala adhâbu Ghustè Allah Ta'ala, alè mahalur pasèra Ghustè Allah, "Fankihu ma taba lakum minan nisa." Fankihu, ngabina pasèra sampèyan kabbhi, Ghustè Allah. Fankihu, ngabina pasèra sampèyan kabbhi. Fankihu, ngabina, maka ngabina pasèra sampèyan kabbhi, ma dâ' ka orèng. Ma dâ' ka orèng sè lanama thaba sè senneng pasèra sampèyan, pasèra thaba sè nyennengngè pasèra man. Lakum dâ' ka sampèyan kabbhi. Thaba sè nyennengngè pasèra man, lakum dâ' ka sampèyan kabbhi nyatana minan nisa'i dâri bânnya'-bânnya' orèng binè'. Minan nisa'i dâri bânnya'-bânnya' orèng binè'. Wa qala bân adhâbu. Wa qala bân adhâbu pasèra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabba fitrati falyatasanna bi sunnati, wa min sunnati an-nikahu." Man dhinèng pasèra orèng ahabba panèka lamon senneng pasèra man. Man dhinèng pasèra orèng ahabba panèka lamon senneng pasèra man fitrati dâ' ka syarè'at kaulâ. Fitrati dâ' ka syarè'at kaulâ, falyatasanna maka aghâbây sonnat pasèra man. Falyatasanna maka beccè'. Falyatasanna maka beccè' aghâbây sonnat pasèra man. Bisunnati kalabân tang kasonnadhân. Sunnat, bisunnati kalabân lalampana sèngko'. Bisunnati kalabân lalampana sèngko'. Wa min sunnati bân panèka tettep dâri lalampana sèngko' an-nikahu dhinèng nikah. An-nikahu dhinèng nikah. Wis. Samangkèn ajellassaghi hokomma nikah. Hukum-hukumma nikah nèka tergantung seseorang. Artèna tergantung perseorangan. Bisa sonnat, bisa sonnat, bisa makro, bisa haram. Paham? Jadi, hokomma pernikahan tergantung perseorangan. Bisa sonnat, bisa makro, bisa haram, bisa afdhaliyah. Tergantung orèngnga. Sè sonnat dâ' remma, sè haram dâ' remma, bhâkal èjellassaghi. Hukmun nikahi mustahabbun liman yahtaju ilaihi wa yamliku mu'natahu wa nafaqatahu. Wis. Hokomma pernikahan nèka sonnat bagi orèng sè bhuto bân andi' mahar sè èbâghi ka rèng binè'. Bân andi' biaya sè èbâghiyâ, sè èghâbây nafako dâ' ka orèng binè'. Nafako kowa, nafako saarè samalem. Paham, ghi? Yes. Jadi, hukum pernikahan sonnat bagi orèng sè bhuto. Polè andi' biaya, andi' mahar sè èbâghi ka rèng binè', terros mampu anafakoè rèng binè' è dâlem bâkto saarè samalem. Jadi, sebenarnya mampu di sini maknana napa? Rèng lakè' mampu melaksanakan pernikahan. Inda Syafi'i, nèka bâdâ tello'. Sè nomer sèttong, mampu majâr mas kawin. Mas kawin sanapa? Ta' nèng 200 encan rèng tarèbu. Ghi kan? Mas kawin modâ. Artèna larangan HP, HP nèka. Larangan HP nèka. Jutaan, 2 juta, ghi nyicil kadhâng. Larangan kipas nèka. Sè nomer dua, mampu memberikan nafkah dâ' ka orèng binè' saarè samalem. Dhâddhi, bitongna bânnè dâri pernikahan ka budi enten. Tidak. Dhâddhi, pernikahan itu nafako, tènè. Nafako sè èbâghi ka orèng binè', bitonganna arèyan. Dâri sobbhu katemmo sobbhu polè. Paham, ghi? Yes. Jadi, sebenarnya sangat mudah sekali. Bitonganna, kor mampu majâr mahar, kor mampu anafakoè saarè samalem. Sè nomer tello', mampu aberri' angghuyan sè patot. Mon nèmor, patoddhâ ngangghuy kalambhi sè lep-cellep. Mon râ'-nambârâ' patoddhâ ngangghuy kalambhi sè abâk tebbel ma'lè. Tello' itu. Haddu, bâtesan sè èkoca' mampu inda Syafi'i bâdâ tello' nèka ghi. Dhâddhi, mampu majâr mas kabin, mampu anafakoi saarè samalem, mampu aberri' kalambhi sè patot. Tello' nèka. Encan rèng Madhurâ, ghulâ tèng nya'-tanya'an, karna ghi' ta' akabin ghi makè ghulâ. Bârâmpa biaya mabâdâ mabâdâ akad? Sabidhâk, Kè. La mewah, sabidhâk. 60 juta. Berarti kan kèngèng pabherrâ' dhibi'. Mè' kodhu mewah, jhâ' rèng todus mon katella' mellas, wah. La katella' aku adi karo kèng la ètabèrè, pas bhudhu todus cè' mellas odi'. Ya, berarti kan kèng noro'è napso. Aghâma aberri' aturan sè ghâmpang. Mon è Jhâbâ nèka, ca-kanca ghulâ kèra. Sè la pa'-dâpa' kissa. Akabin itu ta' semewah itu. Sesederhana, ngangghuy aokoran syariat ongghu. Ngala' sederhana. Iyâ, sè binè' èladhennè, èbeddhâ'i memang. Coma kor la bâdâ akad, bâdâ mahar, pas bâdâ nafako. Pas ketika akad sè èpadâteng orèng-orèng soleh. Ketika salangkor nèka. Ketika akad, orèng soleh, orèng woro' èondang untuk menyaksikan, dhâddhi saksè. Ta' tabâlik. Mon orèng-orèng samangkèn walimana, la kowadhina sè èpalara. Dhâddhi kan biyasana mon è ro' Madhurâ nèka, biyasana akad malem dirayakan lagghu', lagghu' mantanna. Padahal sè asli mantanna lem-malemma jhuwa. Paham, ghi? Sè sonnat mahadir orèng soleh, mahadir orèng woro', mahadir ulama, è bâkto akad rowa. Karna anapa? Karna orèng soleh nèka nolarraghi kasolehânna dâ' ka ana' sè bhâkal toronna, sè bhâkal èkandhungnga bi' rèng binè' sè parpanakan. Paham, ghi? Bânnè ngondang kèyaè ka lagghu'na, bânnè, sala nèka. Dhâddhi, sè sebenarnya sè sonnat èpahadir nèka, sè sonnat èpahadir orèng soleh, orèng woro', nèka neng bâkto akad. Jhâ' bâlik. Paham, ghi? Dhâddhi, encan sè ghellâ', pernikahan itu aslinya ghâmpang, kèng malarat dhibi'. Buktèna bânnya' orèng abinè-abinè Malaysia, kor la bâdâ sè makabinna, lakè' binè', iyâ mèt-salameddhâni sakonè' mahar. Ta' osa sampè' 60 juta. Paham, ghi? Jhâ' rèng tako' èco-koco. Iyâ berarti anika kèng tako' èco-koco bi' orèng. Ajjhâ, jhâ' nganèka. Pokon sampèyan, mon bisa, bân kodhu, bânnè mon bisa, mon kodhu. Sampèyan nèka odi' okorna bânnè okoran tatangghâ, bânnè okoran bâcot tatangghâ ancana. Okoran odi' nèka ngangghuy okoran syarè'at. Mon bi' syarè'at èsoro enga' nèka, iyâ ta' osa kèdingngaghi, ta' osa kèdingngaghi orèng-orèng sè è lowar. Sunnatur Rasul, orèng adâ'wah nèka, orèng adâ'wah nèka memang bânnya' orèng bâji', bânnya' orèng ghedhing, bânnya' orèng sè ngamoso. Nèka la bâlâmbâ. Maka mon bâdâ na'-kana' samangkèn adâ'wah, mulai mengaji. Nèka bâji' orèng. Ya sudah, memang dâri lambâ'. Justru menyalahi aturan mon bâdâ orèng adâ'wah ta' èkabâji' bi' orèng. Paham, ghi? Ya sudah, nikmati saja. Syukuri saja, karena memang tinggal kita milih. Siapakah yang akan menjadi aktor orang baik dan siapakah yang menjadi aktor orang buruk di situ. È jhâmanna Rasulullah, aktor buruknya èkala' bi' Abu Jahal, bi' Abu Lahab dan kawan-kawan. Aktor baiknya èkala' bi' Rasulullah bân sahabat sè empa', bân tabi'in, bân para sahabat sè laèn. Oke. Tetapi kita harus pintar menilai ketika bâdâ orèng ngajhâk bhâghus, sè lang-ngalangè pasèra. Paham? Sè ngalangè pasèra, sè ngajhâk pasèra, sè semangat pasèra. Coma duwâ' nèka, jhâ' ghâbây rèpot. Anu, jhâ' bânnya' mangellu. Orèng bânnya' mangellu nèka biyasana ta' sukses. Paham, ghi? Pon. Jadi, okoran odi' kita itu, mon bisa, bân kodhu ngangghuy okoran syariat. Pon. Jadi, nèka hukumma sonnat bagi orèng sè bhuto. Mon ta' bhuto, bâdâ tang ustad ta' anu, ta' bânnè abin-kabin, kok. Berarti ta' sonnat. Iyâ, mon tanya'aghi, mungkin lakar ta' bhuto, iyâ ta' sonnat. Paham? Kèng bhuto tanya'aghi kèya, mon orèngnga soghi, mampu, rèng binè' bânnya' lebur, pas ta' endâ' akabin. Iyâ, bhuto tanya'aghi kèya. Lakè' napa enten, deh? Atabâ soghi, mampu untuk akabin, kèng rèng binè' bânnya' ta' endâ'. Iyâ, tanya'aghi kèya. Kèng arapa? Iyâ pola kèng sangar ghâllu. Iyâ pola kèng kasar ghâllu. Iyâ tao, iyâ pola kèng cerrè' ghâllu. Paham? Is. Daliluhu, napa sè dhâddhi dalil kesunnahan menikah? Dhâbuna Ghustè Allah, "Fankihu ma thaba lakum minan nisa'i." Bi' Ghustè Allah, "Fankihu ma thaba." Kabin orèng binè' sè èkasennengngè bi' sampèyan. Ma thaba. Kabin orèng binè' sè bisa matennang ka sampèyan. Dhâddhi mon rèng binè' upama pas raddhin tapè ta' matennang ka sè lakèna, nèka bânnè pilihan, nèka bânnè anjuran dhâri syariat. Ma thaba, sè bisa maanteng, sè bisa masenneng ka sampèyan. Perjodohan memang awal mulanya ta' senneng, tapè mon èjhâlân pas bisa anteng, ya itu ta' parapa terrossaghi. Paham, ghi? Karena memang rèng towa kadhâng lebih baswirana kadhâng lebih tajam daripada anak. Rèng towa nèka lebih tahu ke depan, arah ke depannya napa. Kadhâng mon jodohan, ya terima saja. Paham, ghi? Ya, upama pas su'ul khuluq, jhubâ' bâbâtegghâ è budhârè, ya tinggal pilih. Terros lanjut apa putus. Paham, ghi? Yes. "Fankihu ma thaba lakum minan nisa." Nèka dalil Al-Qur'an sè menjadi landasan sunnahnya menikah. Oke. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabba fitrati falyatasanna bi sunnati, wa min sunnati an-nikah." Dhâbuna Rasulullah, orèng mon senneng dâ' ka tang syariat, maka aghâbây sonnat kalabân tang kasonnadhân. Sabâgiyân daripada tang kasonnadhân èngghi ka'dinto, sabâgiyân daripada tang lalampa èngghi ka'dinto melaksanakan pernikahan. Berapa banyak rèng binè' ta' endâ' akabin gara-gara terro bebas, ya. Pa' langko'. Saya kalau bâdâ rèng binè' Indonesia ngoca' selebritis. Saya kalau cuma mau senang-senang, ya tinggal pilih saja. Jadi, kenapa saya tidak menikah sekarang? Karena saya memang mau bebas. Urusan senang-senang saya gampang itu. Berarti kan urusan zina lepas. Urusan zina sè èkalako. Cè' nèka tandhâna orèng binè' sè ta' bhâghus, sè ta' odi', ta' ngangghuy syariat. Bi' Rasulullah, mon lakar-lakar senneng ka tang syariat, maka aghâbâyâ sonnat. Noro'a tang lalampa, sabâgiyân dhâri tang lalampa èngghi ka'dinto ngabin, bânnè nga' ajâm, ajâm dâ' remma, makè ana' dhibi' èsakè, makè binèna orèng èsakè, nèka ajâm, bhidhâna hèwan bân manossa. Mon manossa èberri' pèkkèran, èberri' aturan. Aturanna mon terro bisa ajima, kodhu lèbât akad nikah. Faidatun, ay hadhihi faidatun. Quddima èpakadâ' al-ibadatu ponapa ibadah. Al-ibadatu ponapa bânnya'-bânnya' ibadah, li'annaha karana saongghuna ibadah al-ahammu panèka palèng penting. Al-ahammu panèka palèng penting. Tsummal muamalat, maka karè-karè jual beli. Tsummal muamalat, maka karè-karè jual beli. Alasanna li'annal ihtiyaja, karena saongghuna kabhutowan. Ilaiha, dâ' ka muamalat. Ilaiha dâ' ka muamalat, muhimmun panèka, muhimmun panèka penting. Muhimmun panèka penting. Tsumma dzakaru, maka karè-karè notor. Tsumma dzakaru, maka karè-karè notor. Pasèra ulama, al-faraidha dâ' ka faraid. Al-faraidha dâ' ka bab faraid. Fin nisfi, è dâlem saparo, ats-tsani sè nomer 2. Lil isyarati kaangghuy noduwaghi, lil isyarati kaangghuy noduwaghi ila annaha dâ' ka saongghuna faraid nisful ilmi panèka saparona èlmo. Nisful ilmi panèka saparona èlmo. Kama warada akadhi ollèna, kama warada. Kama warada akadhi ollèna tekka. Ponapa ma fil hadisi, è dâlem hadis. Oh, bânnè, bânnè. Kama warada akadhina ollèna tekka. Ponapa faraid fil hadisi, è dâlem hadis. Tsumman nikahi, tsumman nikahu, maka karè-karè bab nikah. Li'annahu, karana saongghuna nikah, yakunu panèka bâdâ ponapa nikah, ba'da istifa'i syahwatil badani, panèka tettep è saamponna ngalaksana'aghi syahwatta bhâdhân. Ba'da li'annahu, tsumman nikahu, maka karè-karè nikah, li'annahu, karana saongghuna nikah, yakunu panèka bâdâ ponapa nikah, ba'da istifa'i syahwatil badani, è dâlem saamponna ngalaksana'aghi syahwatta bhâdhân. Tsummal jinayatu, maka karè-karè bab kriminal. Maka karè-karè bab kriminal. Li'annaha, karana saongghuna jinayat, taqa'u panèka tumèba ponapa jinayat, taqa'u panèka terjadi ponapa jinayat, ba'da tamami syahwatayil batni, è dâlem saamponna sampornana syahwat duwâ'ân tabu', wal farji bân farji. Wal farji bân farji. Ghaliban è dâlem kaprana. Ghaliban è dâlem kaprana. Is. Wa qala sallallahu alaihi wasallam. Faidatun. Bâdâ sèttong faedah. Quddima al-ibadatu li'annaha al-aham. Samangkèn abahas tentang ulama-ulama fikih nèka meruntutkan bab-bab. Pertama bab napa, kedua bab napa, bab tello' napa, sè nomer empa' bab napa. Nèka bi' ulama èruntut neng masalah fikih. Pertama, è dalam fikih nèka sè èbahas èngghi ka'dinto bab ibadah. Arapa mè' bab ibadah? Karena ibadah itu hal sè palèng penting, sè berhubungan antarana bainallah wa bainan nas, hubunganna Allah bân manossa, hubunganna seorang hamba bân Pangèran. Mangkana èbahas pertama, sampèyan kodhu ajhâr èlmona wudu, ajhâr èlmona sopajâ bisa asolat, ajhâr èlmona solat sopajâ soladda teppa', karna orèng nèka bhâkal è dâlem solat, berarti dzikrullah, enga' ka Ghustè Allah. Nèka sè harus dipelajari pertama. Mangkana Safina nèka tadâ' bab muamalana. Fokus ka bab ibadah tok. Sulam bâdâ duwâ'. Fokus ka bab fikih sè aropa ibadah, bab ibadah, bân bab akhlak atè. Akhlak manossa ka Ghustè Allah. Nèka Sulam. Jadi, kitab awal-awal kodhuna sampèyan mempelajari Safina bân Sulam. Baru ka Takrib, baru atau ka Matnus Syarif, karana Syekhuna Khalil. Karena memang bab ibadah di dalam fikih itu hal sè palèng penting. Yes. Terus. Tsumma dzakaru al-faraid, tsummal muamalat. Kemudian sè nomor dua, nèka bab muamalat. Runtutan sè nomor dua, fikih itu meruntut bab muamalat, bab jual beli, bab sarawungan. Arapa? Li'annal ihtiyaja lahum muhimmun. Kenapa bab muamalat? Karena mon muamalat itu hubungan manossa ka manossa. Tapè mon ibadah hubungan manossa ka Ghustè Allah, mon muamalat hubungan manossa ka manossa. Paham? Jadi bagaimana tata cara bersosial, bagaimana tata cara jual beli, bagaimana tata carana aotang, bagaimana tata carana maghâdhi, nèka èjellassaghi neng bab muamalat. Kelemahan kita, kadhâng ajhâr ilmu ibadah, bab ibadah terros, bab tohara terros. Jhâ' Fathul Qorib, dhâri bulân Sabâl sampè' akhèr taon, ghi' dâpa' ka bab jemaah. Napa sè èkalako? Nah, iyâ, iyâ. Teknissâ sè korang. Pon. Dhâddhi, sampè' bilâ sè hatamma? Sampè' bilâ sè ngartè bab muamalat? Mon bab ibadah sataon èkalako ghi' dâpa' ka bab jemaah. Kodhuna sataon 2 taon, nèka pon la hatam. Mon ngajhi enga' samangkèn, 3 bulan saja sudah hatam. Ngajhi nga' nèka, ngajhi, sret, sret, sret. Terros-terros, ya, 3 bulân hatam. Sampè' satengnga taon lah palèng abit. Ngghi. Dhâddhi bab ibadah nomer dua bab muamalat. Sè nomer tello', bab nikah. Oh, bânnè, bânnè, bânnè. Sè nomer tello', bab faraid. Faraid. Kenapa bab faraid mè' èsabâ' è nomer tello'? Karena nèka anuduwaghi jhâ' ilmu faraid itu adalah nisful ilmi. Nisful ilmi. Saparo sè nomer duwâ'ân ilmu. Mangkana ilmu sè èangka' partama bi' Ghustè Allah nèka ilmu faraid. Mangkèn bânnya' orèng ta' senneng ajhâr faraid, bânnya' orèng ta' senneng ajhâr ilmu tong-bitongan. Karena memang ilmu sè èangka' bi' Ghustè Allah, ilmu faraid kadhâ'. Pon. Terros sè nomer empa', runtutan fikih itu adalah tsumman nikah, bab nikah. Nomer empa' nèka bab nikah. Karena arapa? Li'annahu yakunu ba'da istifa'i syahwatil badan. Di bab nikah itu èsabâ' è nomer empa', karena memang posisina orèng nikah mon la marè bab muamalat. Muamalat kan hubunganna bainan nas wa bainan nas, manossa ka manossa. Otomatis hubunganna bân tabu', otomatis hubunganna bân jasad. Maka ketika syahwadda bâdân, terro ngakanna, terro ngènomma, nèka la terpenuhi, maka ngallè ka syahwatul, ngallè dâ' ka syahwadda farji. Dhâddhi syahwadda tabu', syahwadda farji. Maka orèng nèka mon la kennyang biyasana ngantok atabâ syahwadda naè'. Oke, mangkana bab nikah èsabâ' è nomer empa'. Tsummal jinayat, maka karè-karè bab kriminal. Orèng nèka mon la kennyang tabu'un, mon la bânnya' binèna, nèka ngallè ka sè terakhir, apa? Kriminal. Kriminal nèka napa? Kriminal bil lisan atau bil jasad. Kriminal bil lisan nèka mon la kennyang tabu'un, la cokop farji'in, la andi' lakè atau la andi' binè, sè nyaman jiyâ pas arasana. Alè'-sellè', alè'-sellè', kol-kompol bi-kopiyan mon kè'-lakè'en. Paham? Enga' nèka. Kriminal secara jasad. Karena la andi' binè, andi' ana', la tapèpèt. Bisa saja orèng nèka entar abighâl. Abighâl itu kèng karena tapèpèt. Paham? Karena ta' andi' penghasilan. Karena ta' andi' penghasilan. Yes. Karena ta' andi' penghasilan, maka orèng nèka ngallè ka syahwat tabu'. Dhâri syahwat tabu', ngallè ka syahwat farji, ngallè dâri syahwat farji, ngallè ka bab kejahatan. Orèng nèka ngalakonè jahat kèng karna tapèpèt, kan. Paham, ghi? Arapa? Yâ, karna tapèpèt. Wis. Jadi, runtutan-runtutan itu disesuaikan. Runtutan muamalat nomor 2, ibadah nomor 1, nomor 3, bab faraid, nomor 4, bab nikah, nomor 5, bab kejahatan, disesuaikan dengan kebiasaan-kebiasaan orèng biasana. Paham, ghi? Wis.